Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ашьхақәа уи хырхәоит уара, иҟоума даҽакгьы абас, адунеи изуҭои уара аҭакс? Ҽаџьара мшынк абас иубом, угәаҵа иҭоу ҽа мшынк иазҳәом. Ашьхақәа шлоушәа угәы иабоит, дара ԥызак реиԥш иуеиҿырбоит. О, саӷьна-садгьыл сыԥсҭазаара, о, исызгәакьоу сыԥсынра, иҟамлеит ацәашьы ажәақәа, аӷа узку уара, иҟамлеит ацәашьы ажәақәа. Аӷа узку уара. Море ласкает берег твой, горы склонились пред тобой. Где на земле есть край такой, что ты мне ответишь, шар земной? Нет, не пытайся отыскать море, что может так ласкать. Гор побережье навсегда не найдёшь нигде и никогда. Есть на планете Земля моя, и не гордится, не прольёт. Край мой любимый, Абхазия, песнь о тебе моя. Край мой любимый, Абхазия. Акыр шықәсқәа раԥхьа еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Шамиль Ԥлиа анкьа Қырҭтәыла арегион Кахеҭиаҿы аԥсуа амсҭцәа Шервашиӡе адгьылқәа шрымаз иҳәеит. Ақырҭуа-аԥсуа аизыҟазаашьақәа ринститут анапхгаҩы Зураб Шенгелиа арҭ адыррақәа ихы иархәаны аԥсуа ҭауадцәа рыдгьылқәа рыԥшаара далагеит. Ҵыԥх Кахеҭиа ашҟа идәықәырҵаз аекспедициа алахәыцәа ақыҭа Кардинахиа аҿы 18-тәи ашәышықәса инаркны аԥсуаа ҭауадцәа ахьынхоз аҭыԥқәа рбеит. Урҭ рҭоурых здыруаз аҭыԥантәи анхаҩцәагьы ыҟоуп. Аҭоурыхҭҵааҩцәа рҳәашьала, усҟан ахьԥшымра змаз Кахеҭиа анапхгараҿы аԥсуа ҭауадцәа амч ду рыман. Урҭ аполитикатәи аекономикатәи арҿиара иалахәын. 19-тәи ашәышықәсазы изныкымкәа аибашьра иҭагылаз арегион бжеиҳарала аԥсуа ҭауадцәа рымчқәа рыла ихьчан. Акоммунистцәа раан арҭ аҭыԥқәа рҿы акымкәа ахыбрақәа ҿыцқәа дыргылеит. Акыр шықәсқәа рыҩныҵҟа ара хылаԥшрада иаанхаз ахәыҷқәа рыҩны аус ауан. Акоммунистцәа раамышьҭахь аԥсуа ҭауадцәа рыдгьылқәа урҭ рхылҵцәа идырхынҳәит. Абхазиа зыжәлоу Шервашиӡаа рхылҵцәа уажәы Қарҭ инхоит, аха Кахеҭиа иҟоу рыдгьылқәа баша ибжьаӡырц рҭахым. Арҭ амшқәа рзы Никои иԥа Ираклии Абхазиа арҭ ажәытәтә аԥсуа адгьылқәа ҳдырбарц азы ақыҭа Кардинахиа ахь иҳаԥхьеит. Уа иаҳбаз зегьы уамашәа иубаратәы иҟоуп. Ақыҭа уаналалоҵәҟьа амҩа зегьы аҿы кипарисқәа еиҭаҳауп. Аҭыԥантәи анхаҩцәа рҳәашьала, Қырҭтәыла зегьы аҿы ари еиԥш акипарисқәа рыла ирԥшӡаз аҭыԥ ыҟам. Арҭ 200 шықәса раԥхьа аԥсуа ҭауадцәа еиҭарҳаз аҵлақәа кьысрак рымамкәа уажәгьы игылоуп. Ауаа ишырҳәо еиԥш, арҭ аҵлақәа аԥсуа ҭауадцәа рсимвол еиԥш ихьчоуп. Аха аҭыԥ ахь ҳанхала, улахь еиқәызхша асахьа ҳбеит. Уамакала иԥшӡоу аҭыԥқәа бжеиҳарала еихабгоу акоммунистцәа идыргылаз ахыбрақәа рыла иҭәуп. Аҭауадцәа ажәытәтә рыҩны ԥшәымада игылоуп. Иахьа арҭ адгьылқәа зтәу Нико Абхазиа, ҳәарада, ихатә планқәа имоуп, аха арҭ аҭыԥқәа реиҭашьақәыргыларазы аԥара ду аҭахуп. Ҳаҭыр зқәу Нико аҭауадцәа рыҩны зеиԥшразҵәҟьа иахьану акымкәа асахьақәа изаанхеит. Арҭ асахьақәа рыла аҩны хада еиҭашьақәиргыларц иҭахуп. Наҟ-наҟ ара амузеи аартрагьы даргәаҟуеит. Иахьа Абхазиа рҭаацәараҿы, Кахеҭиаҿы аԥсуа ҭауадцәа рыԥсҭазаашьа аазырԥшуа ажәытә документқәа рацәаны иҟоуп. Урҭ зегьы ихы иархәаны арҭ аҭыԥқәа рҿы атуристтә комплекси амузеи ааиртыр иҭахуп. Нико иҳәашьала, адунеи зегьы идирбароуп Шервашиӡаа Қырҭтәылаҿы мацара акәымкәа, Кавказ зегьы аҿы амчра ду шрымаз. Ҳәарада, арҭ апланқәа цәгьам, аха урҭ рынагӡаразы иаҭаху рацәоуп. Ишеилаҳкааз ала, уажәы аҳәынҭқарра аҭауадцәа рыдгьылқәа ахьырԥсарра астатус ианаҭар аҭахуп. Уи ада аҭыԥантәи анапхгарагьы ари аус бзиахь ахатә алагара ҟанаҵар аҭахуп. Жәакала иуҳәозар, аԥсуа ҭауадцәа рыдгьылқәа ирхылаԥшырц рыӡбеит. Ижәдыруеи, ԥыҭраамҭак ашьҭахь адунеи зегьы аҟынтә Қырҭтәыла иаауа атуристцәа ҳазхылҵыз ауаа дуқәа рҭоурых еилыркаар ҟалап. Сгәырҩа мыжда лаӷырӡуп. иҽнашәыԥхо. Амза кылоит иаҭахӡамкәа, алахь иқәуп аҵх уаха. Ус лаԥшыда снышьқәымҵакәа, о, сыбзиабара еиқәырха, о, сыбзиабара еиқәырха. Шьҭа сабацари, исызгәаԥхо, уаҳа бжьыхак саҳаӡом, исызгәаԥхо. Ҳауа дарбан еиҳа иԥагьаз, исызгәаԥхо. Уи аҭак аӡәгьы иҟаиҵом, уи аҭак аӡәгьы иҟаиҵом. Шьҭа сабацари, шьҭа сабацари, исызгәаԥхо. Шьҭа сабацари. 20-тәи ашәышықәсазы еицырдыруа ацәгьоура, Даллас ахысрақәа. 1963 шықәса абҵарамза 22 рзы еиду Америкатәи Аштатқәа рпрезидент Кеннеди машьынала Далласҟа дцон. Апрезидент имашьына иалкаау заказны 1961 шықәсазы иҟаҵаз, иаартыз Линкольн амарка акәын. Уи ҩба ихьаҽуаз атәарҭақәа ацҵан иаман. Амашьына ахыбса пластмасс иалхыз ицқьаз аман, аха уи ахы злымҟьо акы акәмызт. Уи аҽны ажәҩангьы цқьакәакәараӡа иҟан. Амаӡатәи аусура агент Уинстон Лоусон адҵа риҭеит амашьына ахыб ахарымҵарц, иаартны иҟазарц. Амҩан амашьына дақәтәан амаӡатә усура агент Уилиам Гир. Уи иарӷьарахь дтәан даҽаӡәы, уигь агент иакәын. Апрезидент арӷьарахь амашьына ашьҭахьтәи атәарҭаҿ дтәан иԥҳәыс Жаклини Кеннеди диватәан. Арӷьарахь еикәаҽуаз атәарҭаҿ дтәан агубернатор Коннелли, армарахь уи иԥҳәыс. Амашьына цон бжьаратәла 12 мили сааҭк аҩнуҵҟа. 12 сааҭи 29 минуҭи рзы апрезидент имашьына Елм-стрит ала инеиуан. Убри аамҭазы игеит авинтовка ахысбыжь. Жаклин Кеннеди армарахь апрезидент иԥылаҩцәа дрыхәаԥшуан. Уи ахысбыжь амотоцикл аусура ианалаго еиԥшны илаҳаит. Анаҩсан ауп ианлаҳа агубернатор Коннелли иҟаабыжь. Данаахьаҳә, Жаклин илбеит апрезидент ихаҿсахьа шҽеимыз, уи инапы ихәдахь ишьҭихуан. Анаҩсан ҩаԥхьа ахысбыжь геит, уи ала апрезидент их ахә роуит. Лхаҵа дылгәыҵаҳәҳәан Жаклин, схаҵа дырхәит ҳәа аӷьаҵәыӷьаҵәра далагеит, лыбжьы ҭганы. Актәи ахы апрезидент ихәда иақәшәан, иалсны ицеит. Аҩбатәи ихы арӷьарахь иақәшәеит дацәнымхаратәы. Амаӡатәи агентцәа руаӡәы рациала адырра ҟаиҵеит аԥхьа инеиуаз амашьынахь ақәылара шыҟалаз азы, иагьрыдиҵеит ахәшәтәырҭахь ихынҳәырц. Апрезидент икортеж ахәшәтәырҭаҿы ианиаанӡа аҳақьымцәа зегь ршьапы иқәгылахьан, апалатақәа ҩба рхианы ирзыԥшын. Ахәшәтәырҭаҿы ианнеи, агент Хилл заа амашьына дҭыҵын, ипиджак ишәыхны апрезидент ихы-игәышԥы хиҩеит, апатреҭ ҭыхцәа иҭырымхырц азы. Ахәшәтәырҭаҿы апрезидент иԥсҭазаара далҵит. Апрезидент иԥсыбаҩ агаразы дала асаахадара мап ркит, аартра ахәаԥшра мҩаԥгахаанӡа, аха урҭ рақәшаҳаҭхара гәхьаа мкыкәа, апрезидент иԥсыбаҩ ахәшәтәырҭа идәылыргеит, амедицинатә ацхыраатә машьына ласала аеродром ахь инаргеит. Ақәылара аныҟала ашьҭахь, сааҭки 45 минуҭи рыбжьарала апрезидент дызҭаз акәыба иара иҳаирплан ахь иҭарҵахьан. Апрезидент иԥсра ашьҭахь уи иадҳәалаз аԥсрақәа рацәахеит. Ли Хорви Освальд Кеннеди дызшьыз ҳәа иԥхьаӡаз ҩымш рышьҭахь Џьек Руби дишьит. Џьек Хантер Освальд ишьра ашьҭахь раԥхьаӡа уи иуадахь инеиз аполициатә участкаҿ дшьын, машәырла атапанча ахала иҭҟьаны дашьызшәа. Даҽа журналистк Хантер дицын Освальд иуада иахәаԥшуаз иҩны дышьны дырбеит. Атаксист апрезидент иԥсра аҽны Освальд машьынала дызгаз ԥыҭрак ашьҭахь автомобильтә катастрофаҿ дҭахеит. Еилкаам аҭагылазаашьаҿ дҭахеит ажурналистка Дороти Колголен. Уи сааҭк еиҳаны Џьек Руби диацәажәахьан. 1990 шықәса нанҳәа мзазы Даллас имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы 29 шықәса зхыҵуаз Рики Уаит иазгәеиҭеит, иара иаб Уаит аиҳабы апрезидент еихсыз ахҩык дышрылаз. Уи иажәақәа рыла Освальдо заа изыӡбан харада хар аура. Апрезидент ихәда иақәшәаз ахы иаб иоуп иҭзырҟьаз, ихы иақәшәаз азы иҭзырҟьаз иахьагьы деилкаам. Ачара ду аилашымҭаз, амҳараҿы бжьык аагеит. Унан, иҳахьзеи, ааи, зыԥсындаз, амитә ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Аҭаҳмада дызҩахаз аҵәца иқьышә ишазыԥшыз инхеит. Нас ихәлашәаз ибжьы нацҵан, шәанаџьалбеит, ҳҭаца дцеит. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уеизыргьы Базар-гәашага иашәа мҩамжара иҿахҵәеит. Уи аԥсахит аршанхага, амитә ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Еицыкәашоз анхәеи абхәеи шышьақәдыркьакьаз инхеит. Рлымҳа иҭасыз рыбӷа архәеит, ааи, ҳашԥалшьи, ҳҭаца дцеит. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Иахьа шәазыӡырҩ аԥсуа поет Теренти Ҷаниа иажәеинраалақәа. Сара сышықәсқәа цоит иласны, урҭ сышрышьҭаз скарахеит даара, сара сышықәсқәа сыхәаччон зны, аха ихьанҭаҵәҟьан урҭ рыбжеиҳарак. Сгәы иаанагодаз ҳаиқәшәап ҳәа уажәы, сара сышлара санкыднацало, иахьа ашәҭоуп сызҩызоу ишәыз, бара бышәҭыцны уажәоуп банҿало. Сара ҳашьхақәа срықәуп сысны, бара амшын аҿ бгылоит бмырхәаган, аха сбхаршәу џьысшьоит скасны, уи касышуп, бара ибԥырхагам. Соуԥшәыл, са сҟынӡа аума бзыбжьоуп, цҳакгьы ихылом, издыруеит ҳабжьара, уи аԥсҭазаара иацу хыԥшоуп, сара араҟагь сызымҭо ԥсшьарак. Сгәы иаанагондаз ҳаиқәшәап ҳәа уажәы, сара сышлара санкыднацало, иахьа ашәҭоуп сызҩызоу ишәыз, бара шәҭыцны уажәоуп банҿало. Аҟама. Хьыла раӡынла ичаԥан аҟама, аԥсуа иӡара ианаалон иара, уа ус анакәха, идуӡӡоу мчык аман, џьара ихьчаган, џьаргьы иџьбаран. Уи аума сеидру, иара саназхәыцуа, избоит азаҵәра ԥшушәа иҭааӡа, уа заҟа шәҭыцгьы ашәҭра иаҟәыҵи, заҟаҩ агазеи аргама маӡа, сыбла ихгылоит аҵх ԥхьқәа алҵуа, аџыр иаҵыхра аԥсуа дшаҿыз, аԥсадгьыл аншәарҭаз, аҟама даргәамҵуан, ишыҵҟьара игылан имцабыз иҽыз, аӷа диԥылон иҟама ҿыцала, аԥсадгьыл азыҳәа акаршәра агәаҿы, абраҟа аҟама исзаҭом ахара, Аԥсны зегь анушәа збоит аҿаҿы. Аҽқәа неиуеит, аҽқәа ҭрысны, аҽқәа карцаӡом ирысны, урҭ ҟамчыми иддырбо, нас ишьҭыҵуеит иҽырбо, аха ирылҟьеит иаҳа имаҷу, ачу, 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 шьоук ахьгылоу зынӡа идысны, рыбла рхыми ираԥысуа, шьоук аҽызоуп излацәажәо, аҽырыҩра дара иақәшәо, сабаӡами абӷа иқәчу, ачу, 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 зымҩа дгылоуп аҭаҳмада, дымгәеиҭац уи иахьада, имаҭа дақәтәоуп иара иҽыхәа, аҽыхәа неиуеит ахәда гәырхәа, уажә игәаҭеиуеит иара имаҷу, ачу, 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 ҽачаџьара аҿар еидгылоуп, алафҳәара урҭ ирылоуп, аӡәы илеиҽырбоит 10-ҩык, иавахазгьы рацәаҩуп, ирылымшозеи, шәҭуп, какаҷуп, ачу, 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 анахь иубоит ҵлак еиқәышла, иузыҵхуам уи даушла, ашәа ссиргьы уаҟа иԥрит, нас аҿаргьы шьацәхыртәит, ларгьы дцәырҵит лыбла чча-ччо, ачу, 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 ицоит, ицоит ршьапышьҭыбжь иалҵны, уаҩытәыҩсоуп аҽқәа еицлабны, ишԥабзиа урҭ мааԥсар, ахаҿы еиԥшны инаӡар, избоит уаанӡа ибжьоу шмаҷу, ачу, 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 ачу. Уааи, аӡынра, аӡын хьшәашәа, аӡынра, уааи нхьҭак саркы, аӡын асы узацымлар, уаԥсаӡам акы. Сара сгәара уҭаланы усақәсызт аԥса, уара усаркьа иаланы скәараҿ иҭаса, аҽацә абна илуцап атәыҩақәа змоу, уа уԥшӡара сылаҵа узаҵәра, мамоу. Ардәынақәа ашәшьаҿ иалаҳап инеи, сара сԥацха хьшәашәаҿы схәышҭаарак аццеип, сызқәа икыдҵаалом сгәаҵа знык иԥхар, сара сцәаҩа иалаӡоит ахьҭа аҭакар, аӡын хьшәашәа, аӡынра, уааи нхьҭак саркы, аӡын асы узацымлар, уаԥсаӡам акы. Аха суҳәоит, аӡынра, уара иузыԥшу, уқәымҩан лнышәынҭра сара сан дахьжу. Ашьыжь. Иаашанхазшәа знык ақыҭа, шарԥазынгьы ацәа иалан, анапы ҭшьуа алакыҵа, иааиуан ҭынч ашара хиаалан, кәҷышьк акалаҭ иаҵахазшәа, иаакьысуит амацара, мрагылара цәыԥхашьозшәа, иазцәыргомызт абла хаара, ажьымжәақәа иҟәыншәылан, ихьанҭаӡа хыхь икнаҳауп, уԥсы цәгьамзаргь џьымашәыраз, икнумхыр ных игәнаҳауп, аҵәа ҟаԥшь акәиц иацәызго, амахәҭаҿ ажәҩан иалан, аҳ ичараҿ еихс-иҿызхуа иӡӷаб диҭон инапала, иааԥшит амра, абла хәыцқәа ажәҩан аҵа дуқәа рҵеит, аҵла еимала са сазхәыцуан, бӷьыцк ампыҵшәан икашәеит. Снарылаҳаит ашәҭқәа сымгәыӷӡо сышцоз, иатәызшәа жәҩан гәашәқәа исхашҭит сызцоз, исхашҭит схы сгәыӷьқәа баргәмыз рацәа, исхашҭит сыгәҭыха, исыцхәоз иахьа. Рыԥшӡара аҿаԥхьа џьашьушәа иӡыҭуа, ицәырган сырзаԥхьеит сыбзиа сҵысуа. Ашәҭқәа иреиӷьыз зегь реиҳа игәыгӡаз, аҩызцәа инрылҵын, исеихырхәеит нас. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Кылкана гәаҭа амра лаԥши, сишәақәа сгәаҵа разҟыла иарҭәит. Исхашҭит схы сгәыӷьқәа ибаргәыз рацәа, исхашҭит сыгәҭыха, исыцхәоз иахьа. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа. Ҳаицәажәап аԥсышәала. 22 გაკვეთილი. 22-тәи аурок. მოусმინე და გაიმეორეთ ახალი სიტყვები. Сычмазаҩхар ҟалап. Ахьҭа сылалеит. Схы сыхьуеит. Сԥынҵа еихачуп. Сеимсоит. Ашоура сымоуп. მოусმინე და გაიმეორეთ. თემა: ექიმთან. Аҳақьым иҟны. Мшыбзиа. Бзиара жәбааит. Шәтәа. Сгәы бзиам, сычмазаҩхазар ҟалап, ахьҭа сылалеит ҳәа сыҟоуп, ашоура сымазаргьы ҟалап. Ҩынтә-хынтә сыԥсы маҷхеит. Нас иаҳшәап, иалкааны ишәыхьуеи? Схы сыхьуеит, сԥынҵа еихачуп, сеимсоит. 38 градус ашоура шәымоуп. Хымԥада шәышьҭазароуп, ишәысҭо ахәшәқәа мышкы хынтә ижәжәла. Сусқәа зынӡа ибааԥсума? Мап, ирласны шәыбзиахоит, аха аҭаҭын ахареи арыжәтә ажәреи зынӡа иҟалом. Шәхы аҳаҭыр жәбароуп, мышқәак рышьҭахь шәеиҭаа. Иҭабуп, уажәыҵәҟьа аҩны сцаны сышьҭалоит, абзиараз. агәабзиара шәоуааит. ლექსიკონი. Ажәар. Ачымазара. ავადმყოფობა. Ахьҭа алалара. გაციება. Ацәеижьхәҭа. სხეულის ნაწილი. Ахы. თავი. Аԥынҵа. ცხვირი. Анапы. ხელი. Ашьапы. ფეხი. Абӷа. ზურგი. Абла. თვალი. Алымҳа. ყური. Ашьамхы. მუხლი. Амгәа. მუცელი. Агәы. გული. Ахаԥыц. კბილი. Хымԥада. უთუოდ. Ашьҭалара. ჩაწოლა. Ахәшә. წამალი. Аҭаҭын ахара. სიგარეტის მოწევა. Арыжәтә ажәра. ალკოჰოლური სასმელის დალევა. Аҳаҭыр. პატივისცემა. Агәабзиара. ჯანმრთელობა.